Раҫҫей регионӗсем ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫӑлкуҫӗсем. Ҫакӑн пек ятпа ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Шупашкарта тӑххӑрмӗш экономика форумӗ уҫӑлӗ. Ҫавра сӗтелсем, сессисем, ӗҫлӗ тӗлпулусем. Шупашкарти экономика форумӗн программи анлӑ. Яланхи пекех кунта сумлӑ делегаци килме палӑртнӑ. Вӑл шутра патшалӑх органӗсен тата предприятисемпе организацисен ертӳҫисем, экспертсем. Раҫҫейӗн кӑна мар, ытти ҫӗршывран та хӑнасем килӗҫ. Форум пленарлӑ ларуран пуҫланӗ. Вӑл оперӑпа балет театрӗн нумай енлӗ залӗнче иртӗ. Унта бизнеспа политика хутшӑнӑвӗ пирки калаҫӗҫ. Унсӑр пуҫне тепӗр 12 мероприяти пулӗ. Вӗсен шутӗнче Атӑл тӑрӑхӗнчи предпринимательсемпе промышленноҫ ӗҫченӗсен союзӗн ларӑвӗ, шкул кухнисем валли оборудовани тӑвассине, эрех суту-илӗвне йӗркелессине тата ытти ыйтӑва пӑхса тухӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи кӑрлач-ака уйӑхӗсенче республикӑри вӑтам ӗҫ укҫи 20 852 тенкӗпе танлашнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 4% ытларах. Наукӑпа тата тӗпчевпе ӗҫлекен компанисенче вӑл 43 000 тенкӗ, финанс организацийӗсенче 40, социаллӑ страховани тытӑмӗнче 30, электрооборудовани тӑвакансем уйӑхсерен 32 000, хими промышленноҫӗнче 26 000 тенкӗ илеҫҫӗ. Чи нумай ӗҫлесе илекенсем Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Кунта вӑтам ӗҫ укҫи 26 000 тенкӗ. Ку республикӑри кӑтартуран 14% ытларах. Районсемпе чи пысӑк ӗҫ укҫи Красноармейскинче 22 000, Вӑрнарпа Шупашкарта 20-шер пин тенкӗ.